أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mazal nettkemmil di ddurus n اقرأ باسم ربك. Mazal-aɣ fi mewḍuɛ kbir, mewḍuɛ isem-is مقاصد الشريعة الإسلامية. Nexdem fi lmaqaṣid, ken-id-smektiɣ. Nenna-d mewḍuɛ lmaqaṣid موضوع مهم وخطير. مهم وخطير. مهم للإمام، مهم للمفتي، مهم للقاضي، مهم للحاكم، مهم للمسلم. Ineslem yeḥwaǧ-it. Lqaḍi yeḥwaǧ-it. Lmefti yeḥwaǧ-it. Limam yeḥwaǧ-it. Yeɛni indispensable. ضروري. خطير, ma ulac-it, ad yeḍru uxeṣṣar. Ma ulac-it, ad yeḍru uxeṣṣar. U bien sûr, ulac win yessirimen axeṣṣar, maca siwa talwit, siwa yelhan. Walakin bac ad nili موضوعيين مع أنفسنا ومع الله عز وجل. Ma yella Ṛebbi subḥanahu yefka-d yiwet n ssunna أشبه بالقانون الفيزيائي: قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض. Lukan teṭṭfeḍ taɣawsa s ufus-ik akka, ma tserrḥeḍ-as ad d-teɣli. Ilaq ad d-teɣli. Ila قانون يحكمها, isem-is قانون الجاذبية. Lazem. Ɣas ur t-nwala ara, ur t-nwala ara, mais nwala lmefɛul. وكذلك di lumuṛ-agi n tcerɛit, ccreɛ ixdem-aɣ-d abrid, yenǧer-aɣ-d abrid, yefka-aɣ-d les repères, معالم, iwelleh-aɣ, ruḥ akka, ruḥ akka, ruḥ akka, win itebɛen ad yaweḍ, win ur yettaweḍ ara. Akken yebɣu yella, مسألة في غاية الخطورة، في غاية الخطورة. Nenna-d ay atmaten, llant lmaqaṣid timeqqranin, الكليات الخمس: حفظ الدين، حفظ النفس, wigad-agi nfukk-iten. Mi sent-nsemma الكليات الخمس neɣ المقاصد الكبرى للشريعة, ma tɣab yiwet, ur nezmir ad nɛic mebla tigad-agi. Ur nezmir ad nɛic mebla ddin, ilaq ad nesɛu ddin. Awah a Ṛebbi ad yili ddin iṣeḥḥan. Bɣiɣ ad d-iniɣ, message d amecṭuḥ di lmuqeddimat n wawal, belli mi ccariɛa-agi teḥwaǧ ad tt-nissin u ad tt-nemel i wiyaḍ. Walakin ur tt-nessin ara, ur tt-nessawaḍ ara. لذلك لابد أن ننتبه، أن ننتبه باللي في كل مرة نذكر إخواني وجزاهم الله خيرا أن العلم مطلوب. الإمام البخاري xdem-as bab, عنوان, un thème: باب العلم قبل القول والعمل. Tamusni ad tezwir awal, u ad tezwir lxedma. باب العلم قبل القول والعمل. U lɛilm-agi da, ilaq ad tcurfeḍ, mačči d leɛtab. Win i ɣ-d-ixelqen, yenna-d: اقرأ باسم ربك. Teslam? Nnabi صلى الله عليه وسلم di ɣezwat Badr Lkubra, asmi teẓram lintiṣar, Ṛebbi yenṣer inselmen, Nnbi عليه الصلاة والسلام imi yennigusi akked lasra imeḥbas-nni, ma yella yiwen yebɣa ad ifdu iman-is, ad isɣer 10 igerdan. Ad d-yas yiwen, d akafriw, ad isɣer 10 igerdan n warrac, yeɛni n yinselmen, ifdi iman-is, isellek aqerru-s. D acu nefhem si lḥadit-agi? Ad nefhem si lwaqt, ad nefhem belli Nnabi عليه الصلاة والسلام, awwalan, yefka-yas lqima i tmusni, yefka-yas lqima i lɛilm. Tis snat, lɛilm anda tufiḍ awi-t-id, ɣas d akafriw. D kuffar wigad-nni, d lmucrikin. Ḥurben Nnabi عليه الصلاة والسلام. Ṣafi, iqra, leqraya daymen tella, tella, ama di ssilm, ama di lḥerb, ama إلى آخره. Labud. Ddin, i d-yenna Ṛebbi, nḥemd Ṛebbi, ad t-neckeṛ, aql-aɣ d inselmen, حفظ الدين, hedṛet fell-as. حفظ النفس, imi yella ddin yella, nnefs ulac. Wa yenɣa wa, ttazzalen idammen, الحروب، القتل، لا يجوز. Ṛebbi yenna-d: من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. A win yenɣan yiwen, am akken yenɣa taxelqit merra. Deg lmeɛna الإجمالي, sens global, ay d wa. Meɛnetha تبشيع جريمة القتل. A win yettxemmimen bac ad ineɣ wayeḍ, ilaq ad d-immekti ma yenɣa yiwen am akken yenɣa le monde entier, yenɣa akk ddunit, yakk imdanen. Ihi, xaṭira. Bac ad nẓer ṛṛuḥ tesɛa lqima. Wi s-ifkan lqima? Wi tt-id-ixelqen? D Ṛebbi. Ṛebbi سبحانه عز وجل هو الذي خلقها وهو الذي قدر لها القيمة التي تناسب هذه الروح الغالية. لذلك النبي عليه الصلاة والسلام يسمى، يجعل من أكبر الكبائر بعد الإشراك بالله قتل النفس. قتل النفس. يعني من أكبر الكبائر. Tameqqrant si tmeqqranin. لذلك ربي سبحانه استنكر أول جريمة حصل وقعت في دار الدنيا في بداية الخلق. Asmi yenɣa Qabil neɣ Habil, teẓram, d atmaten mxalafen, yenɣa-t. قال لأقتلنك, ad k-nɣeɣ, ad k-ssineɣ. U nniɣ-awen-d ay atmaten, d awal kif kif, mi ma ass-a, mi mxalaf yiwen d wayeḍ, ass-n ad k-nɣeɣ. Ini-as ad k-nɣeɣ s teqbaylit, neɣ ini-as نقتلك بالعربية. المهم النتيجة هي هي. Akken dinna Qabil i ttɛawaden tura. Qabil n tura akked Qabil n zik kif kif. Acu lferq gar-asen? Balak winna بداية الخلق. I tura? Civisme, leqraya, lefhama, les droits de l'homme, ḥasra. Tikwal lxilaf على حاجة بسيطة. Ɣef tmurt, ɣef tzemmurt, f awal, f yidrimen, f utraktur, f أي حاجة. يلا، نقتلك. لا. لذلك، ayɣer kent-nniɣ علم المقاصد مهم؟ Bac a xuya nẓer. Nnefs-agi, yefka-as Ṛebbi lqima ḥtarma. Wagi nekfa-t. اليوم ندخلوا في موضوع اللي هو جديد، اللي هو حفظ النسل. حفظ النسل، أنا كدني، bac ur ṭwileɣ ara yid-wen, صافي، نختار بعض الأفكار فقط. حفظ النسل. حفظ النسل، أولا، ad tafem tikwal yettwakteb حفظ النسل، tikwal ad tafeḍ حفظ العرض، كل مرة كيفاه ad tafeḍ، كل مرة. ولكن لا يهم، سواء حفظ النسل أو حفظ العرض، كيف كيف. Ad tafeḍ مثلا عند الإمام الرازي، as-isemmi حفظ النسب. الإمام الرازي، الإمام البيضاوي، الإمام الشوكاني، semman-as حفظ النسب. Wa isemma-yas حفظ النسل, dderya. Wa isemma-yas حفظ العرض, النتيجة d yiwet. Tigad-agi merra ay atmaten, ilaq ad nẓer d acu swant. Ma yella yiwen yesɛa ddin, yesɛa nnefs meḥfuḍa, kulci meḥfuḍ, walakin daɣ lɛebd-agi ilaq ad yili takafer bac la yenqerḍ النوع البشري. Lukan akk imdanen ad xedmen grève, ulac zzwaǧ, dayen. Ma kanc zzwaǧ. Akka tura nella, yakk taxelqit ad msefhamen, ulac zzwaǧ. Beɛd acḥal n ssana, yenqerḍ النوع البشري. Ma yebqa ḥetta waḥed, ulac wi d-yeqqimen. Ad mmten yakk, la génération, yakk, ad mmten, beɛd nqerḍ. Mais ad tenqerḍ. Ccreɛ Ṛebbi subḥanu, lḥut, السمك, lḥut di lebḥer, iǧuz i wali l'amr bac ad yemneɛ ṣṣyada s ucebbak arqaq, neɣ s la technologie-agi tajdidt, alamma lḥut amecṭuḥ ad t-id-awin akk, ad t-nečč. Xaṭi. Anɛam, di ccreɛ yella wagi. Ilaq s ucebbak ameqqran, lḥut ameqqran ad iddu ad immečč, lḥut amecṭuḥ efk-as furṣa ad iɛic, bac ad yili takatur. Wagi di lḥut, ccreɛ n Sidi Ṛebbi, ama di lǧew, ama di lebḥer, ama di lqaɛa, ama daxel lqaɛa, nnig lqaɛa, ccreɛ yella. Xaṭer yiwen i ɣ-d-ixelqen, yiwen. Yiwen i ɣ-d-ixelqen. Yefka-yaɣ-d akk amek ara nɛic, yenna-yaɣ-d akk amek, ayɣer isem-is Ṛebbi subḥanahu من أسمائه الحسنى المقيت. Ma meɛna المقيت؟ قدر الأقوات, lqut. Ama i lbacer, ihegga-d lqaɛa, zreɛ-itt, kerz-itt, Ṛebbi ad d-isseɣli lehwa, ad d-teɣli lehwa, وفي السماء رزقكم وما توعدون, Zariyat 22, mbeɛd yas ufellaḥ ad tt-id-imger, ad d-temɣi, ad tt-id-imger, والسلام عليكم. Ad nɛic. U lḥut yesɛa amek ara iɛic, leḍyur yesɛa amek ara ɛicen, kullec. Lidalik isem-is Lmuqit. Walakin daɣ yenna-yaɣ-id, ilaq ad yili nnesl-agi meḥfuḍ. Wa ad yili zeddig. Ay, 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 ay. Ad yili zeddig. C'est pour ça الزواج, le mariage. S lfatiḥa, xḍubga, lfatiḥa, tameɣra, yax akka leɛqud, ccuhud, anɛam, ih, قدام Ṛebbi وعباده. Ṣafi, amr-agi yesɛa lqima. Yezmer ad d-yini yiwen, ayɣer wiyaḍ ttɛacen mebla lecɣal-agi? Normal, mačči normal. Ssufrin. Ssufrin. Xaṭer ayɣer? Di multaqi-agi i ken-d-nniɣ, xaṭer rnant akk lǧinsiyat dinna, ad teẓreḍ acu tesɛiḍ, acu teswiḍ, acu tesɛiḍ. Mi d-tbeggen ccṛeɛ Ṛebbi, ak nekkni ur nesɛi akk lecɣal-agi. Llan lɣaci ttɛacen ccɣel lḥayawanat. Ur wwiḍen ara lḥayawanat. Ṛebbi ad, هم كالأنعام بل هم أضل. Anda d-awḍeḍ lḥayawan? Ur wwiḍen ara mi lqima lḥayawan, ur wwiḍen ara. Walḥayawan yesɛa lqima, yesɛa la fikra, s lqima-is, s wazal-is. Ixleq-it-id Ṛebbi musexxer, wassalam. Ixeddem, ixeddem lprogram-is, ixdem Ṛebbi subḥanahu ad t-ixeddem. D lḥayawan akken yettɛici lḥayawan. D'ailleurs, yiwen wass nniɣ-awen dagi, ma tecfam, nniɣ-awen-d mi azger, ula ma yekcem ad yečč deg wayla n wayeḍ, ad yečč armi yeṛwa ad yeffeɣ. Azger inek neɣ inu, ad yekcem tibḥirt n gma-tneɣ. Ad yečč leḥcic alamma yeṛwa ad yeffeɣ, ad iṛuḥ. Ima d argaz i ikecmen, ad yečč tacekkaṛt. Ad yečč tteffaḥ, neɣ ad yawi ččina, neɣ acu, u ad tt-id-yeččar. Anwa i yelhan tura? Azger-nni axerfi-nni yelluẓ yečča. Ur iẓer ara meskin la géographie, les limites, les frontières, ɣur-s leḥcic, xlaṣ. Ṣafi, linsan i yesɛan leɛqel d winna. Hi les détournements, ad ten-ixdem. Les détournements imeqqranen. Mačči 100000, 200000, milliard, imeqqranen. Bnadem. Wa ad yexdem ukada normal uɛadi, ɛadi, lɛebd cṭerṭek ila muckila. C'est pour ça linsan, ma yebɛed ccṛeɛ Ṛebbi, dagi, flet. Ad uɣaleɣ i lmewḍuɛ, الزواج. ألف، أو النسل، أو العرض. ألف، الحفاظ عليه من جهة الوجود. من جهة الوجود هناك أفكار محددة في المساعدة في des messages. Tamezwarut, الحل، الحث على ما يؤدي إلى استمرار النسل. Bac النسل لا ينقطع. Dderya, dderya, balak ad tafeḍ dagi, ad tafeḍ yiwen d yiwen, yesɛa arraw-is, yesɛa arraw n warraw-is. Llan wigad yesɛan arraw n warraw n warraw-is. Win umi yekteb Ṛebbi teɣzi n leɛmer, lxir, rrbeḥ. Lḥemdulillah. Allah ibarek. Idan tagi nuqṭa muhimma. U ccṛeɛ yenna-yak tzewǧu. Ilaq ad tzewǧem. A win izemren, عليه الصلاة والسلام، يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Mbeɛd ibeggen Nnbi عليه الصلاة والسلام ما هي مقاصد الزواج. Ṭwileɣ di lumuṛ yessnen merra, ad ɛeddi mubacaratan deg-s. Lmuhim, الذي يهمني أنه zzwaǧ-agi, yenna-d Ṛebbi subḥanahu ad tzewǧem. Nnbi عليه الصلاة والسلام ad tzewǧem. A win izemren ad yezweǧ, ad yezweǧ. وطبعا الزواج حكمه التكليفي تنتابه الأحكام الخمسة. قد يكون واجبا، قد يكون مباحا، قد يكون مندوبا، قد يكون حراما، قد يكون مكروها. C'est cas par cas. Cas par cas. Ad tafeḍ yiwen, في حقه, ass-a keččini يجب, ilaq ad tzewǧeḍ. Allah yerḥem lejdud-nneɣ zik, ad d-yas limam, ma yella célibataire, ad s-yini ḥbes. Ad tzewǧeḍ mbeɛd. Tella din wacu. Akken ad k-nefk axxam, ar tura, بارك الله فيك. Ad k-nefk axxam, kulci yella. Mi azwaǧ d limam, ilaq ad tiliḍ mtzewweǧ. Bac ad nẓer belli mim lqima n temsalt-agi, ama di tcerɛit, ama di tɛerfit. Allah ibarek. Wa Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها. الآية الأولى من سورة النساء. Wagi d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala di Lqur'an. Laya nniḍen di surat Ṛṛum. Laya, teddim kunwi: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها، أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. الآية Surat Ṛṛum, nniɣ-d cwiṭ, ad d-iniɣ cwiṭ. Nekk, Allah ibarek, mujtahidun kamel. Ṣafi, الآية 21. الآية 21 من سورة الروم. ومن آياته. Am akken ɣ-d-yenna Ṛebbi subḥanahu fi الآيات, mi nehder akken deg yiwen useggas lkawn, lfalak, علم الفلك، المجرات، الأرض والسماوات. Tecfam akk acu nehder? Nenna-d ccemc أقرب النجوم إلينا، أقرب النجوم إلينا. D iṭij. Teẓram acḥal i yebɛed? 150 millions kilomètres. 150 melyun kilumitr i yebɛed yiṭij fell-aneɣ. Allahu akbar. Imaginez kan. Yeɛni 8 دقائق ضوئية، سرعة الضوء. Zid, lqaɛa-agi meqqret, tettweḍ xems قارات, acḥal i iɛacen deg-s lmujtamaɛat, lḥaḍarat, ijdura, lbaṭimat, aman, lebḥur, ukada, yakk ugar-agi yakk, lqaɛa meqqret. Mi ma tettwaliḍ par rapport s iṭij, iṭij meqqer f lqaɛa 332 ألف مرة. Tikwal ssiɣ kan akka d-imaginiɣ lqaɛa-agi quatre fois. Ad yefcel lmux, ɛla balek. Akken qqaren s ddarǧa kan, mexxuk iḥbes. Dagi mexxuk iḥbes i taggara. Lqaɛa-agi akk quatre fois, anda tekcem? U mazal maǧerrat, les galaxies, ur nehder ara fell-as, akken neḥka-d fell-as en détail, tafaṣil, deg yiwen useggas complet. Dagi di ḥalaqat اقرأ باسم ربك. Allahu akbar. Ṛebbi d-ixelqen akk akka. Tuḥḍer. Tagi ayat. Mi d-yewweḍ ɣer zzwaǧ, isemma-yas ayat. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Bimeɛna, wigad yessexdamen allaɣ, wigad yettḥezziben. Layagi d nettat i d lsas n twacult. Ma ṭebbqen medden ayagi, la stabilité totale, istiqrar tam di lusra. Mačči ur ttilint ara lmacakil, ilaq ad ilint lmacakil. Xaṭer ddunit من خصائصها المشاكل، عادي. Ad temxalafeḍ akked tḍeggalt, ad célibataire ad d-yas yiwet, ad temxalafeḍ akked tḍeggalt-ik, anɛam, ih, tezmer ad teqqim akka kečč-is, mi d taḍeggalt-ik. D taḍeggalt-ik. Nekk ma nuɣal قدوة النبي عليه الصلاة والسلام. Ḥbik قدوة complet, ya. Llan lanbiya ur nezmir ara, ur sɛeddan ara les examens-agi. Lukan sɛeddan ad neǧḥen, xaṭer d anbiya. Mafhum, Sidna Ɛisa ur yesɛi ara taḍeggalt. Akin iqtadi b Sidna Ɛisa akked tḍeggalt-is, ur yesɛi ara. Meɛna Sidna Ɛisa عليه الصلاة والسلام، رسول الله عليه الصلاة والسلام. Lukan yesɛa taḍeggalt, سينجح يقينا، ولكن هناك الناجح. الصفات التي تفرقت عند باقي النبيين والمرسلين اجتمعت لديه، وهو القدوة العليا محمد صلى الله عليه وسلم. إذن، ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها، الراحة والطمأنينة والسكينة، لهنا. زيد. وجعل بينكم مودة ورحمة. Ad tili leḥmala i urgaz d tmeṭṭut, tezweǧ. Tikwal ad tɣab tagi, ad d-tas ṛṛeḥma. C'est une protection i twacult. Ṛṛeḥma. Ma ulac ṛṛeḥma, ay atmaten, ruḥen yexxamen. C'est pour ça, llan wigad ijewǧen 30, 40 sna zzwaǧ, ad d-tafeḍ iman-is di la justice. Ɛadi. Di la justice, u normal, yehwa-yi, wa mebruk, ila axiri, ya weddi, k-yehdu Ṛebbi, kifac tdeggreḍ yiwen wawal, après 30 ans n zzwaǧ, tejreḥ-iyi s wawal, ya weddi, k-yehdu Ṛebbi, maɛlic, walu, kini, sɛiɣ wa. Ur ttṛebbin-ik d wa. لآيات لقوم يتفكرون. Kul yessexdem cwiṭ allaɣ-is ad yefhem. Ugadeɣ jewjen ad yeǧǧ mmi-s, ad s-ikkes mmi-s yesɛa 10 cchur. Mazal teṭṭeḍ ad s-ikkes. Ṭṭerba de justice ukad ila axiri, ur ẓran lecɣal, ad ixdem tawil. U surtout ma tebɣa ad tɛawed zzwaǧ dɣa, chantage. Xdem akka, xdem akka. Surtout avec l'article 64 i ibeddlen di 2005, la loi 0205, tenna-yak, ma iɛawed tɛawed zzwaǧ, ula ma tesɛa 20 sna, 20 ans, tesɛa agrud, ad tessuṭṭuḍ, yebra-yas urgaz-is, ad s-yini a madame, xtir. Ima teqqimeḍ akka ṭul ḥyatek, ur tjewwjeḍ ara, nettat meẓẓiyet 20 ans. Lukan tjewjeḍ, la loi 84-11, i yettweɛden 02-05, l'article 64, am tekkseɣ. Dɣa teqqimeḍ tṛeddef akken texdem tḥeṣṣel. Ya imma ad tejwej, ad s-iruḥ mmi-s, ya imma ad teqqim f mmi-s, tettwaḥrem si zzwaǧ, ya imma ad tejwej s lfatiḥa, ad teskiddeb, txeddem ara l'acte. Tigi akk llant. Ṭeyyeb a sidi. Twalam ṣafi mi d-yenna Ṛebbi subḥanahu wa ṛṛeḥma, anda tella ṛṛeḥma? ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Mi ma yeḍra ṭṭalaq, yeḍra divorce, yeḍra, ruḥ lmadda, l'aya 237 min surat Lbaqara. Ruḥ mubacara. Atan l'ordonnance din, ddwa din. Tecfidin Ṛebbi dinna. ولا تنسوا الفضل بينكم. Ur tettu ara belli tameṭṭut-agi umi tebriḍ d yemma-s n warraw-ik. Kemmini daɣ, ur tettu ara argaz-agi mi yebran d baba-s n warraw-im. ولا تنسوا الفضل بينكم. Bien sûr, l'esprit sportif ya ɛajaba. Mačči mi d-tewwiḍ mmi-m lḥaḍana, tefka-yam-t ccreɛ akked lqanun, ad txeddem deg-s siwa ayen icemten. Baba-k c'est un criminel, baba-k d yir lɛebd, baba-k, c'est normal, uqcic-agi mbeɛd ad ikreh baba-s. Ad ikreh baba-s 100%. Mi Ṛebbi ad iqqar: ولا تنسوا الفضل بينكم. Ur zerreɛ ara ayen n dir deg wul n mmi-m, ad ikreh baba-s. Baba-s, kemm akked yid-s tebḍam. Yekfa leɛqed. Zzwaǧ ulac. Ila ṭṭalaq. Mi yella wayen nniḍen, tella ṛṛeḥma, ṛṛeḥma ilaq ad tɣab. L'aya 237, attan dinna, di surat Lbaqara: ولا تنسوا الفضل بينكم. Ṣafi, ma ulac ugur ur nesɛi tifrat. Wallah, ma yella wugur ur nesɛi tifrat. Siwa ma yella wayen akken yehwa-yi. D yehwa-yi d agerwi n lumma. Wamma kullec yeshel. Hada. Ṣafi, ziɣ maqasid ccariɛa, ziɣ kbira ya. نعم، كبيرة. صافي، المحافظة أو الحفاظ على النسل أو النسب أو العرض، على اختلاف المصطلح بين الإمام الشوكاني والإمام الشاطبي والإمام البيضاوي والإمام ابن قدامة في المغني والإمام الغزالي والإمام الرازي إلى آخره، اسمه، ولكن معناه هي، المعنى هي. ما يهمناش الاختلافات، يهمنا المضمون. يلا، tamezwarut، الحث على ما يؤدي إلى استمرار الزواج. وتسلم الآيات، تسلم الحديث، آية. Ad nuɣal tnin, التزام الأخلاق. Laxlaq, yeɛni ad tt-ittṛebga. Sila lekdeb, ma yella xeḍben, beɛden i lekdeb. Ṣafi, lidalik ccṛeɛ ihḍer-d f laxlaq. Cwiya leqder, cwiya n tidet, a sidi n baba, hḍer kan tidet. Ayɣer ifellaḥen zik, zeɛma tura lǧil-agi meḥsub nek, imɣaren n zik. Waḥed. Sɛan akk les procédures, amek ad yefreḥ di lmesba, lmeḥfal iḍarren-is, ad yesteqsi, ad yawi, ukada. Illa wanda sexṣaren. Illa wanda sexṣaren, yeɛni d lbacer. Mais عموما الأصول، الله يبارك. Yiwen wass xedmen di Briṭanya, yiwen un prix, ǧaiza, i win iɛacen 30 sna, un couple iɛacen 30 sna, bla zelzla. Zelzla tameqqrant, ha? Fkan-asen les prix. Iɣaḍ-iyi lḥal. Nniɣ-as lukan curken yimɣaren-a aṭas ara irebḥ. Axaṭer mačči 30 sna, aw 50 sna. 50 sna i lmizirya, i laẓ, i lmeḥna, lḥaṣul, argaz d targa, tameṭṭut d tamda, tameṭṭut iḥerzen, tif tiwwa ikerzen, tikwal d leqder, tikwal d aɛekkaz, tikwal, ila kullec, llan akk. Wigi akk llan. Wigi akk llan, ttseyyir lḥayat-nsen, lḥemdullah. Nufa-d akk lejdud-nneɣ jewjen, guran ur ubrin, ur yelli, ila axir, lḥemdullah. Illa lqalil, ṭabɛan, lqalil. Mi ass-agi xaṭi, ass-agi kulci yella, kulci yella, myesser. Walakin, subḥan Allah lɛaḍim, ur tefliksiḍ ara, ixdem les problèmes, fliksi. Afliksi. يلا، التزام الأخلاق، الحياة، توفير، في السلفة، توفير تيسير الزواج. Ccṛeɛ d-iqqar: من مقاصد الشريعة في الحفاظ على النسل وتحقيق الاستقرار الأسري، قال لك لازم يكون تيسير الزواج. Yeɛni abrid yettawin ɣer leḥlal, ulac uguren, ulac les obstacles, ulac. Myesser. Myesser, تيسير الزواج, ama di teɛmamt, lmehr, la dot, ama di ccuruṭ wiyaḍ, ama kada kada. Tagi مطلوبة أيضا، مطلوبة. لذلك بعض المجتمعات xedment مؤسسات للزواج. مؤسسات teslam akka, tsellem imi tmurt-nneɣ, ila wanda xedmen الزواج الجماعي. Ila wanda tafeḍ mačči الزواج جماعي, tafeḍ tlata rebɛa ad ɛiwnen aqcic, taqcict ad jewjen, sendawin akk acu ḥwaǧen, d ayen igerrzen. Tigad akk lhant, lhant. Xedmet, ad ken-iɛin Rebbi. Ad ken-iɛin Rebbi, ɛiwnet ilmeẓyen bac ad jewjen. U tesɛam lajer d ameqqran, d ameqqran, d ameqqran. Win yebɣan lǧameɛ ad t-iɛin Rebbi, timeɛmert ad t-iɛin Rebbi, sbiṭar ad t-iɛin Rebbi, lmadrasa ad t-iɛin Rebbi, walakin ur tettu ara أيضا بناء الأسرة وتأسيس الأسرة ودعم هؤلاء الشباب، يعني أمر مهم جدا، كما صنع علماؤنا والعارفون وفي ديننا، وكذلك ولاة الأمور في زمن المشرق وفي العهود الذهبية للمسلمين. أما الإسلام دائما عنده عهد ذهبي واحد، ربي يختار. أربعة، أختصر، نروح مباشرة إلى الحفاظ على النسل من جهة العدم. خاطر تجد la méthode ينفع من جهة الوجود، من جهة العدم. من جهة العدم، ربي سبحانه يحرم بعض الأمور باش نحافظ في الزواج. أكرمكم الله، يحرم الزنا. Rebbi yenna-d: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Deg surat Lisra, الآية 32. وكذلك Rebbi iḥerrem lqedf. Lqedf, المحصنات, lqedf. Tafeḍ yiwen yettahem. Tura seg llan yemdanen, ربي يهديهم ويهدينا, ad iqqen allen-is, u ad yeldi imi-s. Tuhem ɣef tlawin n medden, ɣef yessi-s n medden, ɣef medden, ɣef yilmeẓyen, à peu près kan. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Illa lexsara, yaqinan. Walakin ilaq ad nemɛawan amek ma tfeccac lǧarima, xaṭer wagi aṭṭan am wagi, ma ifat yekcem di lmujtamaɛ, muckila. Am wagi i ken-d-ḥkiɣ akka anda nniḍen. Ur smin ara. Mais قد مش بيهضروا على النيف والحرمة. مش مين. وفي مؤتمرات دولية، des congrès au niveau international. Ma tebɣiḍ ad beddlen wudmawen-nsen, hḍer-d f les droits de l'homme. Parmi les droits de l'homme, حقه في النسب. Ya xuya, ad yesɛu baba-s, yemma-s, jeddi-s, jida-s, akk ad tergigin. Hḍer f l'économie, naɛam, les droits de l'homme, f ayen nniḍen, maɛlic, f l'environnement, maɛlic, wagi akk ad nettemsefham. Le point faible d wa. Parmi les points faibles d wa. Ass-n, ولكن هذا الإنسان لازم يكون نسبه طاهرا، صافي. Ad yili yeṣfa, zeddig. Ccṛeɛ-nneɣ yenna-d, ilaq ad yili zzawaj, ilaq ad yili, ilaq ad yili. Tfehmeḍ amek? Dagi mbeɛd akkin. Kuna mada bik kif kif. Leḥram, leḥlal, ukad. Muckila. Ṣafi, nekk nḥemd Ṛebbi, ad t-neckeṛ. لذلك العقلاء، عقلاء n lɣerb, lɛuqal i yesɛan allaɣ, bɣan ad uɣalen ɣer tcerɛit-nneɣ. ولو كان من الناحية العلمية، من ناحية، فقط، ماشي من حيث العقيدة، لا، من الناحية العملية، تنظيم المجتمع، تنظيم الأسرة والعلاقات وإلى آخره. Ad uɣaleɣ s ayen nniḍen. Tis tlata, تحريم التبني، l'adoption. Tcudd ɣer nnasab. Imaginez, ay atmaten, lukan l'adoption d leḥlal. Ad qqimen 100 lɣaci, war as-yini nekkini sûr baba d yemma d wigad-agi. Ccek akk ad ttɛicin. C'est pour ça daɣen le thème-agi ur t-txeddmeḍ ara di Lalman neɣ di l'Iṭalya, neɣ di, ur t-txeddmen ara. Adoption. Parce que di Fransa ukad. Xaṭer ad tḥazeḍ. Siɣ nekkini sɛiɣ baba, baba yesɛa baba-s, baba-s n baba yesɛa baba-s, tedduḍ. Yemma tesɛa yemma, yemma tesɛa yemma, yemma tesɛa, kulci igerrez. Ma mmuten, ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Mais llan, llan, ttwassnen. Kni ɣur-sen, non. Ulac lecɣal-agi. C'est pour ça l'adoption, iḥerrem-itt Rebbi ɛla jal lmewḍuɛ-agi n nnasl, mačči d zeddi. وطبعا mačči d lmewḍuɛ, mačči ad fkeɣ ttafaṣil, mais باختصار. Ma yella yiwen yewwi-d agrud, yadopti-t. Mačči f lkafala, tagi nehder fell-as mbeɛd. L'adoption akken tella di lǧahiliya, tinna d leḥram, sûr, yaqinan. Ayɣer? Xaṭer tesɛa aṭas n lmaḍerra, les inconvénients, aṭas n lmaḍerra. Lmaḍerra tamezwarut d lekdeb. Mi ara s-yini win i wayeḍ, keččini d mmi. Winna ur yeẓri ara belli wagi mačči d baba-s. Ṣafi, d lekdeb. ur zmireɣ ad s-nefk isem wayeḍ, tagi waḥed. Tnin, yezmer lḥal agrud-agi, ma yemmut win i t-id-yewwin, ad d-asen watmaten n win i t-id-yewwin, isem-is lmutabanni, نلزمهم بما لا يلزمهم به الشرع، لا يلزمهم به الشرع من نفقة وإلى آخره. Tagi d inconvénient. Tis tlata, lmirat, imi yemmut wagi, ilaq ad yewret. Ad yewret ɛla ḥsab lfariḍa. ولا يجوز. Ṣafi, yewret, netta ur yestaḥel ad yewret. Tis rebɛa, imi yella ad tafeḍ yiwen, wagi d-yewwi iṛebba-t-id, yebɣa ad yaɣ yelli-s netta. Sini, tagi d weltma-k, a sini, mačči d weltma. Netta yebɣa ad tt-yaɣ, nettat tebɣa ad t-taɣ. Ma tmenɛeḍ-ten, ça veut dire, ayen yellan d leḥlal, terra-t d leḥram. Acḥal d inconvénient. Mačči d yiwet, mačči d 10, mačči d 50, mačči. C'est pour ça Ṛebbi yenna-yaɣ di Leqran: وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. يعني ادعوا لآبائهم إلى آخر الآية. Meɛna wagi, l'adoption d leḥram. Ad d-nuɣal tura. Ccṛeɛ yeɣleq tawwurt n leḥram, yeldi tawwurt n leḥlal. Tebɣiḍ ad tṛebbiḍ, ruḥ awi-d igerdan. Recueil légal. Kafala. Kafala. Igujilen, wigad akk msakin, awi-ten-id. Ussan-agi, yiwet n famille, rebɛa. Rebɛa i d-wwin. Rebɛa. Tlata d tiḥdayin akked uqcic. Nniɣ-as a Mass Ɛednan, yessefreḥ-iken Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yenna-d: أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة. في رواية أخرى: في الجنة كهاتين. يعني تعدد روايات الحديث. Yessefreḥ-iten. Win ara d-yawin agrud-agi ad t-iṛebbi, yesɛa lajer d ameqqran, d ameqqran, d ameqqran. D acu ɣef tidet? Mi yebda la iɛeqqel, déjà même la psychologie, ɛilm nnefs-agi, iwekked-d tayi tamsalt-agi, yessefhem-as belli wagi mačči d baba-k, tagi mačči d yemma-k. Ad d-ikker ɣef tidet, normal. Lukan as-tefkeḍ lekdeb, azekka mi yewweḍ 20 sna, ad ilɛeb lbalun, ad ixser lmatch, ad mceččawen, ad inṭeq yiwen as-yini déjà keččini, keččini déjà baba-k-agi mačči d baba-k. Baba ya baba. Di lmatch, di lstad. Ad iruḥ s axxam, as-yini: wellah ar d-tinim tidet, xaṭer mačči d agrud yesɛan ɛamayen. Tura yessewḥac, yewɛer. U timucuha yellan deg wallaɣ-agi, wellah ar aṭas i yellan. Mačči sebɛa, mačči 17. Kter. Tigad-agi yessagaden akka. Aqcic, 20 sna, sportif, Allah, Allah, ak-yini tidet, ini-tt-id. Nnaɣ a mmi, semḥ-aneɣ, ur k-nenni ara tidet, kečči newwi-k-id, almi tura i d-tefkem tidet. Lukan s-tefkiḍ tidet di lweqt, ad k-iḥemmel akter. Tura, ɛass iman-ik. Yiwen ikkes-as ṭumubil, iwet-itt ɣer lḥiḍ, yenna-as: ad k-rẓeɣ i keččini. Teffreḍ tidet fell-i armi d ass-a. Iwet-as ṭumubil d tajdiṭ, ixdem leɛǧeb. Nniɣ-as ad irẓ ṭumubil, ad irẓ kullec. Ma tselkeḍ keččini, lḥemdulillah. Acu k-yewwin? Ini-k ḥesbeɣ xedmeɣ lxir. Acu d lxir-agi? Tesɛiḍ ṛṛeḥma deg wul-ik akter n Ṛebbi subḥanu? Entre parenthèses, asmi la débat n 2005 ɣef l'adoption ukada, kecmen-aɣ-d kra n yemdanen, qqaren-aɣ ad tekksem tagi. Lliɣ deg parmi wigad ixedmen la loi. Ini-k ṛṛeḥma ukada, dɣa yiwen di la chambre. Ṛṛeḥma, ini-k ṛṛeḥma n Ṛebbi, igerdan. Nniɣ-as tesɛiḍ ṛṛeḥma kečči neɣ nekkini akken tesɛa Ṛebbi? Ṛebbi isem-is Ṛṛeḥman Ṛṛaḥim. Mi yefka-yaɣ-d tawwurt, werri iɛreḍ tafek, xedmen kafala. Xedmen kafala. Yakk les avantages llan, les inconvénients zéro. Siwa ma yella yeffeɣ-ak abrid, am akken tteffɣen warraw-nneɣ abrid. Tzemreḍ ad d-tṛebbiḍ baba d mmi-k, azekka k-yeffeɣ abrid-agi normal. Walakin ma tefkiḍ-as lḥanan, tefkiḍ-as tidet, yerna Ṛebbi iqedder annu nezmer i lmeḥna di lweqt-is. Akken d adagi aytmaten, بعيد الشر عليكم وعلينا. Lukan ad yili yiwen tesɛiḍ gma-k di Fransa neɣ di Sɛudiya. Immut baba-k, immut waḥed 6 cchur ayagi, ur t-txebbreḍ ara. Mi k-yenna sɛeddi-yi-d baba, as-tiniḍ atan di tebḥirt. Sɛeddi-yi-d baba, atan di ssuq. Zeɛma almi d-yusa, anda yella baba? Yemmut. Acu yexdem deg-wen? Xebber-iyi-d, ad ruɣ di lweqt-nni. Ɣas ur d-usiɣ ara, ad ruɣ. Ma tettrum akken en même temps, ad tixfif. Acḥal n wigad i nesɛa, mmuten ɛzizen fell-aneɣ, ulac-aneɣ, ad nettru, ad tixfif. Mi mačči ad k-d-yas le choc, beɛd. Ṣafi, mi agrud-agi, ma yeẓra tidet, asmi yesɛa 5 snin, 6 snin. Ad d-tas tefsuset. Mačči armi yewweḍ 20, 30 sna. C'est pour ça, même lqanun n tmurt n Lezzayer, la loi 94, l'article 46, tenna-d بالحرف الواحد: يمنع التبني شرعا وقانونا. Kafala, recueil légal, ruḥ. L'article 116 arma 125, يجوز. Tebɣa ad tefkeḍ idrimen, hḍer f lmirat. Efk-as akter n lmirat, efk-as donation. Tewwiḍ-d agrud, trebbaḍ-it, efk-as kter l'héritage. Di lefriḍa, balak ay teṣṣeḥ matalan 20 melyun. Di lefriḍa, gar wiyaḍ, kečč efk-as 100 melyun. Ha-t-an tefra weḥd-s. Ccreɛ ma yeɣleq tawwurt, yeldi-yak tiwwura tiyaḍ. Mačči aya. Efk-as idrimen, donation, eǧǧ-as testament, lwasiya, ɛadi. Mais lmirat, ala. Lmirat, akken d-yenna win i ɣ-d-ixelqen, ad iruḥ ɣer lwarata. Ifka-ten idammen. Ṭayyeb. Tura, nekfa حفظ النسل وجودا وعدما. Tura nruḥ حفظ العقل. Lɛeql-agi daɣ yesɛa lqima. Yesɛa lqima mliḥ. Alif, xaṭer smeḥt-iyi, ma ulac leɛqel, mi meddin, amek ara yili? Leqran bac ad tfehmeḍ, ilaq-ak leɛqel. Leɛqel, ad yili leɛqel, ad teɣreḍ, ad tfehmeḍ, ad teɣreḍ Leqran, ila axiri, wa txedmeḍ tijara, wa tjewjeḍ, wa tzireḍ kada, ad txedmeḍ tijara, wa txedmeḍ taḥanut, wa txedmeḍ kada. Ilaq leɛqel. Ad tjiri العلاقات الاجتماعية والعلاقات السياسية والاقتصادية والثقافية. العقل لازم يدير. العقل الحفاظ عليه، ألف، الحفاظ عليه، المحافظة عليه وجودا، واحد. Tamezwarut, ccreɛ yefka-yas قيمة كبيرة. الشرع الإسلامي أعطى قيمة كبيرة للعقل. وقد ورد في القرآن أكثر من 1000 آية في العقل. حوالي أكثر من 1000، أكثر من 1000 الآيات anda Ṛebbi ihedder ɣef leɛqel, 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 leɛqel. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب، الذين، الألباب، عقول، الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون، سورة العقل، ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. الآية في سورة فصلت، آل عمران، سورة فصلت، سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. يتدبرون، يتفكرون. قل سيروا في الأرض فانظروا. النظر، النظر، التدبر، التأمل، التعقل، yakk tigad-agi من وظائف العقل. وردت أكثر من 1000 مرة في القرآن. فضلا عن السنة النبوية الشريفة. Di ad naf آلاف الأحاديث anda النبي صلى الله عليه وسلم yettmeslay-aɣ-d amek ara yexdem bnadem, yessexdem leɛqel-is. Tagi waḥed. اثنين، رفع القلم عن ثلاثة، عن النائم حتى يستيقظ، وعن الصبي حتى يبلغ، وعن المجنون حتى يفيق. Wagi d lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Meɛna astillu ur yettaru ara ddunub, ima ɣef yiwen yeṭṭes alma d-yekker, neɣ ɣef yiwen meẓẓi alma lbuluɣ, neɣ ɣef yiwen على المجنون. Wagi حديث صحيح أخرجه الإمام أحمد بن حنبل في مسنده. Idan a jmaɛat lxir, lɛeql-agi ma yella yeḥḍer, ad ilint, yettaru Malik lmuwekkel bil, ma ulac. Tura yeɣra lɛebd iheblen ameslub, ur yettwaḥaseb ara akk. Ayɣer? Ur s-qqar ala uẓum, wala ẓẓal, wala, ad yečč ad yeswa alma yemmut ufrat. U di ccreɛ, mi ameslub yesɛa lḥuquq umeslub. Tlata, الدعوة إلى التعليم والتثقيف والنظر. Tagi d muhimma. اقرأ باسم ربك. Xaṭer leɛqel-agi bac ad yimɣur, ilaq-as tamusni. Hada ma kan. Ṣafi ccreɛ d-iqqar ɣret. Ṣafi العلم يطلب من أجله فقط. من أجل xaṭer yestahel. U tagi fi lḥaqiqa, ad tessimɣur lmux, ad tessimɣur leɛqel n umdan, leɛqel-nni ad yimɣur, ad t-yessexdem, netta yesfaydi, lumma ad tesfaydi. Tura, di lxatima, المحافظة عليه عدما، من حيث العدم. Leɛqel-agi, amek i t-iprotiji ccreɛ? Yenna-yak tamezwarut, واحد، منع المفسدات الحسية، ألف، والمعنوية، باء. D acu-tent lḥissiya? Aw, ألف، الحسية. Lxumur, ccrab, la drogue, u yakk, xaṭer kkaten diri-t leɛqel. Neɣ yiwen ma yeswa ccrab, izmer ad ineɣ, izmer ad ixdem lfitna, izmer ad yebru, ad ixdem kullec. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d: كل مسكر حرام. وفي رواية: كل مسكر خمر وكل مسكر حرام. حديث أخرجه الإمام مسلم. Yenna-d daɣ: اجتنبوا الخمر فإنها أم الخبائث. Is isem أم الخبائث? Netta, d Nnbi صلى الله عليه وسلم. Isem-is tayemmat n lxabayt. اجتنبوا الخمر. Beɛdet fell-as. فإنه, d acu-t? أم الخبائث. الحديث أخرجه الإمام النسائي عن عثمان بن عفان رضي الله عنه. Iwa acḥal n layat, acḥal. U di Leqran Lkarim, daɣ Ṛebbi subḥanahu iḥerrem-it. Iḥerrem-it s wayen d-necreḥ فيما سبق. Par étape, yak akka. Muḥa tamezwarut, wa ad ismektin: ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا. Deuxième étape: يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. Troisième étape, d acu-tt? لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون. Quatrième étape, سورة المائدة، الآية 90. Cfut-tt, الآية 90. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر، ccrab, والميسر، leqmer, akken iruḥ d arraw n ɛemmi-s, akken ddukulen. إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه إلى آخره. الآية 90 من سورة المائدة. Rnu-yas الآية 91 أيضا، ad temmet lmuḍuɛ. A Ṛebbi, lḥemdulillah. Ṣafi, ma labas. Lukan ilmeẓyen-nneɣ, lɣaci-nneɣ akk inselmen ad ẓren acu yeswa lxemr-agi, أم الخبائث. Ad cebḥen lfusiwat-nneɣ. Sans commentaire. بلا استثناء، بلا تعليق. وبلا استثناء أيضا. Taqriban bac ad tafeḍ yiwen lfusi zeddi, teḥrec, teqfez. Lukan teggariḍ bac ad teẓẓalleḍ rekɛatin, anda tafeḍ amkan zeddi? Ilaq ad tekcem di lexla, u daɣen taw ẓher-ik. Tikwal teqqareḍ uqal yiwen l'avion, hélicoptère, iwzeɛ-itent biɛadl, ad tafeḍ 20 kilomètres, tafeḍ sya u sya. Tafeḍ ara 20 centimes zeddiyen. مشكلة، مشكلة كبيرة جدا. Tagi kkes-itt s lqanun, kkes-itt akken tebɣiḍ. Liman ma yekcem ul, lḥemdulillah. Bilmunasaba, llan wigad ixeddmen di lecɣal-agi, hdan-d Ṛebbi subḥanahu, uɣalen ṭṭfen ṣṣef الأول, iṣelli umur Ccix Ɛebdellah, الله يبارك، سنسمعه بعد حين، ما شاء الله, akini الله يبارك. يا توبوا يا جماعة الخير، توبوا إلى الله، d lxemr-agi wallah ma tella. Thudd leɛqel, d ahuddu, yerna tettawi-d siwa lmaḍerra, ama d berru, ama d amceččew, ama d lgirrat, ama d kada kada, إلى آخره. إذن الحفاظ على العقل من حيث العدم كان أولا من حيث تحريم المفسدات الحسية، الخمر وما قيس عليه، وثانيا نغبى المفسدات المعنوية والعقائد الباطلة. Ɛni xuṣṣent? Ad tafeḍ yiwen ixḍa lxumur, walakin ixeddem ayen nniḍen. العقائد الباطلة yesɛa-tent, الشبهات، الأفكار الهدامة, huddent allaɣ-is, après netta daɣ ad ihudd allaɣ n wiyaḍ. النقطة-agi مهمة جدا وخطيرة. بيانها سيأتي تفصيلا إن شاء الله وقدر في الدرس القادم بعد 15 يوم. السلام عليكم ورحمة الله.